Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dipertemukan kembali di dalam majlis ilmu yang pernah mendapat gelaran dari baginda sebagai taman-taman syurga di atas muka bumi, yang pada pagi ini insya-Allah kita akan tafsirkan juz 30 atau juz amma, atau lebih tepatnya surah At-Tariq. Surah At-Tariq. Surah At-Tariq, nanti kita akan baca bahagian demi bahagian beserta terjemahannya. Kita awali dulu dengan latar belakang surah. Latar belakang surah. Surah At-Tariq terdiri dari 17 ayat. Surat At-Tariq terdiri dari 17 ayat. Tergolong ke dalam surah-surah Makkiyah, yakni diturunkan sebelum baginda berhijrah ke Madinah. Surah At-Tariq diturunkan sesudah surat Al-Balad. Dinamakan At-Tariq, yang artinya yang datang di malam hari. Diambil dari perkataan At-Tariq yang terdapat pada ayat pertama dan kedua. Ayat pertama dan kedua ada menyebut tentang At-Tariq. Sebagaimana kita sama-sama maklum, surah-surah Makkiyah, sebagaimana surah-surah Makkiyah lainnya, maka surah At-Tariq ini juga mengandungi persoalan iman terhadap kebangkitan, iman terhadap hari berbangkit, beriman kepada hisab, pembalasan, asal-usul kejadian manusia, kesanggupan Allah mencipta manusia buat pertama kali, maka dia juga mampu membangkitkannya setelah mati. Ini kandungan utama surat At-Tariq. Fadilatnya atau kelebihannya, daripada Jabir bin Abdullah, katanya Muaz pernah menjadi imam salat maghrib. Muaz, sahabat Nabi. Lalu dalam salat maghrib itu beliau baca ayat lazim atau surah lazim, surah Al-Baqarah dan An-Nisa. Oh, dua surah panjang. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tegur beliau setelah mendapat pengaduan daripada makmum bahwa Muaz jadi imam baca surah terlalu panjang, sedangkan kami ada keperluan masing-masing. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panggil Muaz. Apa kata Nabi?
afattan wa anta ya Mu'adz ma kana yakfika an taqra was samai wat tariq wasyamsi wadduhaha wa nahwaha. Engkau telah membuat fitnah wahai Mu'az. Engkau telah membuat fitnah wahai Mu'az. Maksudnya engkau telah membuat makmum tidak menjadi tenang. Engkau membuat sebahagian makmum tidak tenteram dan tidak khusyuk karena panjangnya bacaanmu. Surah pertama setelah Al-Fatihah Al-Baqarah, dan yang kedua pula surah An-Nisa. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan kepada Muaz, engkau telah membuat fitnah wahai Muaz. Tidak cukupkah engkau membaca was-sama'i wat-tariq, surat At-Tariq? Dan yang keduanya surah Wasyamsi wadduhaha, dan yang semisal dengannya, wa nahwaha, dan yang semisal dengannya. Surat Al-A'la, surat Al-Lail, surat Ad-Duha, surat Alam Nashrah. Mengapa engkau tidak baca surah-surah ini yang jauh lebih pendek daripada Al-Baqarah dan An-Nisa? Maksudnya sikap Muaz membaca surah-surah panjang sebagai imam itu telah membuat banyak makmum yang gelisah. Rupanya dalam Islam kita sebagai imam perlu tahu kondisi makmum yang kadang-kadang mereka datang bawa anak, kadang-kadang mereka orang yang sudah uzur, kadang-kadang mereka orang yang sibuk. Tak perlu kita buat salat terlalu panjang dalam salat berjamaah. Lain halnya kalau kita salat sendirian. Okey. Sekarang kita masuk kepada pembahasan utama, iaitu tafsir ayat. Hadirin dan hadirat, akhir-akhir ini sudah diviralkan seorang astronot dari China, kalau tidak salah namanya Kapten Yang Liwei, seorang astronot. Begitu balik ke bumi setelah sekian lama di luar angkasa, beliau membawa satu berita yang cukup menggemparkan dunia, bahawa beliau di luar angkasa telah mendengar bintang yang bunyinya seperti mengetuk. Rupanya apa yang disampaikan oleh astronot tersebut yang mendakwa aku adalah orang pertama yang membawa berita ini, padahal berita itu telah wujud 1500 tahun yang lalu, yaitu dengan turunnya surah At-Tariq ini. Ustaz minta tim Ustaz untuk masukkan ke dalam page Facebook untuk kita lihat sendiri kenyataan daripada astronot tersebut. Jadi bertepatan dengan hari ini kita akan bahas surat At-Tariq. Coba kita dengar apa kata Al-Quran tentang bintang yang mengetuk. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i wat-tariq. Wa ma adraka mat-tariq. An-najmu ats-tsaqib. In kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz. Terjemahannya, demi langit dan yang datang pada malam hari. Demi langit dan yang datang pada malam hari. At-Tariq diartikan dengan yang datang pada malam hari. Tahukah kamu apakah yang datang pada malam hari itu? Tahukah kamu apakah At-Tariq itu? Yaitu bintang yang cahayanya menembus. Tidak ada satu jiwa pun atau tidak ada satu diri pun melainkan ada penjaganya. Demikian terjemah harfiah atau literal translation. Kita tengok tafsirannya. Terjemah maknawiyah. Kata Asy-Syihab, perkataan At-Tariq berasal daripada perkataan At-Turqu yang artinya memukul dengan kuat sehingga mengeluarkan bunyi. Taraqa yatruku maknanya mengetuk. Memukul sesuatu sehingga sesuatu itu mengeluarkan bunyi. Dari perkataan ini muncullah perkataan mitraqah. Dari perkataan aturku mengetuk, maka muncullah istilah mitraqah, iaitu palu atau pemukul atau penokok yang kita selalu dengar istilah Englishnya hammer. Mengetuk, menukuk, palu, mitraqah, iaitu alat untuk mengetuk. Akhirnya perkataan ini digunakan secara meluas dengan makna setiap orang yang datang pada malam hari. Setiap orang yang datang pada malam hari. Karena kebanyakannya orang tersebut akan dapati pintu rumahnya tertutup, lalu diketuknya untuk membolehkan dia masuk. Karena dia dapati rumahnya ketika dia datang pada waktu malam dalam keadaan tertutup, dia perlu ketuk untuk membolehkan pintu tersebut dibuka untuk dia masuk. Hal ini diperkuatkan oleh larangan Nabi. Hal ini diperkuatkan lagi oleh larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis sahih agar suami jangan balik ke rumah istrinya pada waktu malam secara mengejut atau tiba-tiba. Demikian juga di dalam doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengapa suami dilarang untuk datang balik ke rumah secara mengejut pada waktu malam? Karena dia barangkali boleh menyusahkan istrinya. Barangkali juga ada unsur buruk sangka. Nabi larang. Kecuali bila ingin pulang waktu malam, diberitahu dulu yang dia akan balik jam 12 malam, jam 1 malam atas sebab-sebab tertentu. Dimaklumkan. Jangan datang secara tiba-tiba atau mengejut. Nabi larang sallallahu alaihi wasallam.
Demikian juga dalam doa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kita supaya mendapat perlindungan daripada Allah, daripada orang-orang yang datang pada waktu malam secara mengejut. Ini doanya. A'udzubika min syarri tawariqil laili wan nahar. Illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. Aku memohon perlindunganmu ya Allah daripada kejahatan orang-orang yang datang secara mengejut di waktu malam dan waktu siang. Umpamanya pencuri, umpamanya perompak, dan lain-lain. Aku mohon dilindungi ya Allah daripada orang-orang yang datang secara mengejut sama ada waktu malam atau waktu siang. Kecuali orang yang datang dengan membawa kebaikan. Wahai Allah yang Maha Pengasih. Ini di antara doa yang dianjurkan sangat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam agar kita mendapat perlindungan daripada Allah. Okey, kita teruskan. Adapun alif dan lam pada perkataan an-najmi. An-najmu menunjukkan seluruh jenis bintang. Seluruh jenis bintang. Sebab alif lam bila terletak di hadapan noun, kata benda, isim, dia ada bermacam-macam faedah. Ada untuk menyatakan lam ma'rifah, sesuatu yang kita sudah ketahui. Al-baitu, kita dah tahu rumah yang mana satu. Al-masjidu, kita dah tahu masjid yang mana satu. Disebabnya ada alif lam. Disebabnya al-masjidu dalam Englishnya disebut the mosque. Al-baitu dalam Englishnya disebut dengan the house. Beza dengan baitun. Baitun a house, sebuah rumah yang tidak kita pasti. Masjidun a mosque, sebuah masjid. Kita tidak pasti masjid yang mana satu. Selain alif lam untuk ma'rifah, sesuatu yang kita sudah kenali, alif lam juga berperanan untuk menyatakan segala jenis. Seperti alhamdulillah. Hamdun maknanya puji-pujian. Segala jenis pujian lillah milik Allah. Innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya seluruh jenis insan dalam keadaan rugi. Dalam surat Wal Asri. Dia lelaki ke dia wanita? Dia raja ke dia PM? Dia penoreh getah? Dia nelayan miskin? Dia pemotong rumput? Tak kira apa suku, apa bangsa, selagi dia namanya insan, semuanya dalam kerugian. Kecuali mereka yang mempunyai 4 sifat. Iman, amal saleh, dakwah, dan sabar. Sebagaimana dalam surat Al-Asr. Jadi alif lam pada perkataan an-najmu, dia adalah untuk menyatakan seluruh jenis bintang. Sedangkan asal perkataan as-saqbu adalah al-kharqu, iaitu melobangi atau menembusi. Jadi perkataan an-najmu saqib, dia membawa makna bintang yang cahayanya menembusi kegelapan malam. Itu dia at-tariq. Menurut terjemahannya itu. Allah Subhanahu wa taala sering kali bersumpah di dalam Al-Quran dengan as-samawat, yang artinya langit. As-samawat, dia adalah bentuk jamak daripada as-sama. Bila Allah sebut as-samawat, langit, termasuk di dalamnya matahari, bulan, bintang. Karena keadaannya
bulan, bintang, matahari, terbitnya, tenggelamnya, perjalanannya sungguh menakjubkan. Sungguh menakjubkan. Ulama bahasa berkata, bintang tersebut dinamakan Thaqiban karena ia menembusi malam dengan cahayanya. Malam yang gelap ditembusi dengan cahayanya oleh bintang berkenaan yang kita panggil dengan At-Tariq tadi. Sedikit pencerahan. Pertanyaan dengan mengungkapkan atau menggunakan ungkapan wama adraka yang artinya tahukah kamu, menunjukkan bahawa perkara yang dipertanyakan itu sesuatu yang hebat lagi agung. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak tahu apakah at-tariqu itu jika tidak diberitahu oleh Allah. Ia sesuatu yang luar biasa. Lalu Allah Subhanahu wa taala bertanya, dengan pertanyaan was-samaa'i wat-tariq. Wa ma adraka mat-tariq. Dengan menggunakan perkataan wa ma adraka langsung diikuti dengan mat-tariq, tahukah awak apakah at-tariq itu? Allah Subhanahu wa taala tidak bertanya dengan wa ma adraka kecuali sesuatu itu sesuatu yang hebat, agung. Sebagaimana kita sama-sama maklum, kehebatan Lailatul Qadar lagi-lagi ditanya dengan wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Yaumuddin, hari pembalasan. Allah tanya, wa ma adraka ma yaumuddin. Al-Qari'ah, kiamat. Wa ma adraka mal qari'ah. Al-Qari'atu mal qari'ah. Wa ma adraka mal qari'ah. Yauma yakunun nasu kal farashil mabthus. Sesuatu yang apabila ditanya dalam Al-Quran menggunakan wa ma adraka menunjukkan ia sesuatu yang hebat. Sufyan Al-Uyainah berkata, setiap pertanyaan dengan ungkapan wa ma adraka di dalam Al-Quran, Allah akan memberitahu jawabannya setelah itu. Sedangkan jika dengan ungkapan wa ma yudrika, bukan wa ma adraka, tapi wa ma yudrika, Allah tidak akan memberitahu jawabannya. Ini rahasianya. Kaedah dalam ilmu tafsir. Walaupun maknanya sama. Tahukah kamu? Tapi yang satu wa ma adraka menggunakan fi'il madhi, past tense. Yang satu lagi wa ma yudrika menggunakan fi'il mudhari, yaitu present tense. Sebagai contoh umpamanya, wa ma adraka ma Lailatul Qadar. Allah jawab setelah itu, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar lebih baik dari 1000 bulan. Wa ma adraka ma yaumuddin. Allah sebut dalam surat Al-Infitar, yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzin lillah. Hari pembalasan ialah satu diri tidak boleh tolong diri yang lain walau sedikit, sebab segala urusan di hari itu hanya terletak di tangan Allah. Wa ma adraka mal qari'ah. Lalu Allah jawab setelah itu, yauma yakunun nasu kal farashil mabthus. Hari pembalasan itu ialah hari di mana manusia berterbangan bagaikan kelekatu. Hebat. Kegoncangannya sungguh hebat. Semua pertanyaan ini diikuti oleh Allah. Tafsirannya pada ayat berikutnya, sebagaimana kita dah sebut. Tetapi berbeza halnya jika pertanyaan itu ditanya dengan wama yudrika, seperti wama yudrika la'alla sa'ata qarib.
Allah gunakan istilah wa ma yudrika. Tahukah kamu, boleh jadi hari kiamat itu sudah dekat. Tapi bila kiamat itu Allah tak pernah beritahu. Begitu juga wa ma yudrika la'allahu yazakka. Tahukah kamu barangkali ia ingin membersihkan dirinya dari dosa? Allah tak beritahu. Ini di antara hikmah pertanyaan wa ma adraka dengan wa ma yudrika. Okey. Kita berbalik kepada pembahasan tentang At-Tariq. Di dalam ayat di atas Allah bersumpah was-sama'i wat-tariq. Demi langit. Wat-tariq dan At-Tariq. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bertanya, "Wa ma adraka mat-tariq?" Tahukah kamu apakah At-Tariq itu? Ini menunjukkan bahawa langit dan At-Tariq itu sesuatu yang agung dan hebat. Lihat 15 abad yang lalu. Hari ini baru kita tahu rahasia apa itu At-Tariq. Itu pun bukan tahu segala-galanya, hanya sekedar dengar saja. Ustaz harap para pemirsa, penonton, tolong buka dalam Facebook Ustaz kisah ini. Lengkap dengan bunyinya sekali. Tok, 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 tok. Ada dalam bahasa Malaysia, ada dalam bahasa English. Lalu dibaca pula ayat ini. 4 atau 5 ayat pertama dari surat At-Tariq. Dengan suara yang sangat merdu. Tahukah kamu apakah At-Tariq itu? Ini menunjukkan bahawa langit dan At-Tariq itu sesuatu yang agung dan hebat. Lalu Allah SWT memberitahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apakah At-Tariq yang datang pada waktu malam itu? At-Tariq itu ialah, kata Allah, An-Najmu Saqib, iaitu bintang yang cahayanya menembus. Itu tafsirannya. Dari sudut harfiah tadi, taraka yatruku itu mengetuk. Tidak disebut dalam ilmu tafsir, karena para ulama zaman dahulu tak tahu yang bintang itu boleh mengeluarkan ketukan. Tak tahu. Mereka hanya terjemahkan secara bebas, iaitu bintang itu dapat cahayanya dapat menembusi kegelapan malam. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala berfirman sebagai jawaban sumpah. Inna kulla nafsil lamma 'alaiha hafiz. Tidak ada suatu jiwa pun melainkan ada penjaganya. Tidak ada suatu jiwa pun, minta maaf bacaannya bukan inna kulla tapi in kullu. In kullu itu bacaan yang betul dalam Al-Quran. Ustaz tersalah tulis itu, bukan inna kulla, bukan. In di sana adalah huruf nafi, menidakkan. Itu sebabnya Ustaz tadi terbaca yaitu inna kulla itu salah. Tolong betulkan. Ayat Quran bila tersalah tulis mesti dibetulkan on the spot. Sebab ayat Quran tidak boleh salah. Yang betul in alif berbaris bawah, non berbaris mati, in kullu lam yang bersabdu di atas sabdu berbaris depan. In kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz. Itu sebabnya dalam terjemahannya
tidak ada satu jiwa pun, tidak ada satu jiwa pun, tidak ada satu diri pun, melainkan ada penjaganya. Allah tidak menjelaskan di sini siapakah yang dimaksud dengan penjaga itu. Allah tidak sebut di sini. Ada yang berpendapat bahawa penjaga itu adalah malaikat hafazah. Malaikatul hafazah. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Infitar, surah 82 ayat yang ke-10, apa kata Allah? Inna alaikum lahafizin. Padahal sesungguhnya bagi kamu ada malaikat-malaikat yang mengawasi pekerjaanmu. Lahafizin, yang memelihara kamu juga boleh. Para malaikat mengawasi setiap perbuatan manusia, yang baik atau yang buruk. Ada juga yang berpendapat malaikat tersebut adalah penjaga yang sebenarnya adalah Allah, karena penjagaan para malaikat itu adalah atas arahan Allah. Ada juga yang berpendapat penjaga yang sebenarnya kita ini adalah Allah. Sebab malaikat yang diutus untuk menjaga kita adalah atas arahan Allah. Malaikat tidak boleh buat suka-suka hati, kecuali setelah mendapat arahan daripada Allah. Semua kita tahu, malaikat tidak ada yang durhaka. Kita boleh lihat pada ayat 6, 7 dari surat At-Tahrim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijarah 'alaiha malaikatun ghilazun syidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ayat 5 dari surat At-Tahrim. Orang-orang yang beriman, jaga dirimu dan jaga ahli keluargamu dari api neraka yang bahan bakarnya daripada manusia dan batu. Manusia maknanya orang kafir, jadi kayu apinya. Dan batu maknanya berhala yang mereka sembah. Alaiha malaikatun ghilaz. Neraka itu dijaga oleh malaikat yang kasar lagi bengis. La ya'sunallaha ma amarahum. Malaikat tak pernah ingkar terhadap apa yang Allah perintahkan. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan mereka bersedia untuk melakukan apa saja yang Allah suruh. Oleh sebab itu ayat 10 dari surah Al-Infitar, Inna alaikum lahafizin. Sesungguhnya kamu ada yang menjaga. Ada yang mengatakan dia adalah malaikatul hafazah, malaikat penjaga. Ada yang mengatakan yang menjaga kita sebenarnya adalah Allah. Sebab malaikat jaga kita atas arahan Allah. Segala gerak-gerik kita semua Allah tahu. Janganlah berpura-pura di depan keluarga baik. Sebagaimana pepatah Melayu kata, bukan main sulu, bukan main sopan, pijak semut pun tak mati. Tapi bila di belakang keluarga, amalan-amalan yang dia lakukan, amalan-amalan tak senonoh.
Keluarga tak tahu, tapi ya Allah tahu. Sebab Allah senantiasa memantau, memonitor. Allah berfirman dalam ayat lain menunjukkan atau menguatkan makna ini. Fallahu khairun hafiza. Allah adalah sebaik-baik penjaga. Ini. Allahu khairun hafiza. Allah adalah sebaik-baik penjaga. Kita boleh lihat pada surat Yunus, surat 12 ayat 64. Bagus juga kalau Ustaz sebutkan di sini, yang selalu Ustaz sebut sebelum ini. Yang mengelilingi kita ini, ada 5 makhluk halus. Kalau kita ikut pandangan yang pertama, bahwa yang penjaga itu adalah malaikat. Berdasarkan kenyataan Al-Quranul Karim, ada 5 makhluk halus yang ada bersama kita. 2 di kiri dan di kanan, Raqib Atid yang mencatat amal baik dan amal buruk. 2 lagi malaikat depan dan belakang, ini yang dipanggil dengan malaikatul hafazah. Dia akan protect kita, dia akan jaga kita. Dan satu lagi namanya Qarin. 2 malaikat pencatat, 2 malaikat penjaga, dan satu lagi Qarin, iaitu syaitan pengiring. Semua keterangan itu ada di dalam Al-Quranul Karim. Okey, kita teruskan dengan ayat berikut, iaitu dari ayat 5 hingga ayat 7. Bagus juga kalau Ustaz sebut di sini. Kata Imam Ibnul Qayyim, setiap sumpah dalam Al-Quran, bila Allah bersumpah, ada 2 pengajaran yang kita patut ambil. Ambil iktibar. Mesti ada 2 pengajaran ini. Pertama, bahan sumpah yang Allah gunakan adalah sangat mustahak dan penting bagi manusia untuk tahu. Seperti wan najmi demi bintang, wal qamari demi bulan, wasyamsi demi matahari, wal asri demi masa, wal laili demi malam. Betul tak semuanya itu adalah penting bagi kita? Pengajaran yang kedua, setelah Allah bersumpah, biasanya ada perkara penting yang Allah ingin sampaikan. Ustaz buat contoh. Yasin wal Qur'anil Hakim. Nah, Allah bersumpah dengan Quran. Betul tak Quran itu penting bagi kita? Wal Qur'ani al-Hakim. Yang penuh dengan ilmu yang mendalam. Kemudian apa yang Allah ingin sampaikan setelah itu? Supaya kita jangan ragu. Innaka laminal mursalina ala siratum mustaqim. Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, adalah rasul yang benar-benar aku utus, pembawa jalan yang lurus. Itu sebabnya, bagi kita yang faham Quran, kita dah tak ragu lagi. Hanya ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam beragama, berakidah, cara beribadat, berakhlak. Kita tak ragu lagi. Nabi Muhammad pembawa jalan yang lurus. Betul tak sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang mempertikaikan hadis Nabi karena tak terlalu ta'assub dengan tuan guru, dengan tuan imam, dengan pak kiai, dengan habib ini, habib itu, sehingga hadis itu palsu pun, hadis itu dhaifun jiddan, mungkar pun, matruk, terus diamalkan. Enggak. Bila hadis itu datang secara sahih dari Rasul, amalkan. Kalau tidak, jangan percaya. Oleh sebab itu, bila kita percaya juga kata-kata seseorang, padahal oleh
pakar-pakar hadis telah dikatakan bahwa hadis itu palsu. Kalau kita terus amalkan, bahaya. Itu sebab dan kegunaannya sumpah. Pertama, demi Al-Quran, menunjukkan Quran penting bagi kita. Kemudian perkara penting yang Allah ingin sampaikan, bahwa Muhammad itu pembawa jalan yang lurus. Yang kedua, innal insana lafi khusrin. Setelah Allah bersumpah wal asri, demi masa. Betul tak? Kita sangat penting jaga masa, time management. Yang kedua, apa yang Allah ingin sampaikan setelah Allah bersumpah dengan masa? Seluruh manusia dalam kerugian, kecuali mereka yang ada 4 sifat: iman, amal saleh, dakwah, dan sabar. Nah, dalam hal ini, setelah Allah bersumpah dengan Tariq, menunjukkan Tariq itu adalah bintang yang sangat penting. Selanjutnya Allah beritahu pada kita apa perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala ingin sampaikan. Allah sampaikan tadi pada penghujung, tidak ada seorang pun manusia kecuali ada penjaganya. Penjaga, sama ada penjaga itu malaikat yang senantiasa tahu gerak-gerik kita, sama ada penjaga itu adalah Allah. Tak kira di mana kita berada, kita senantiasa dimonitor oleh Allah. Itu sebabnya orang yang faham ayat itu, dia tidak akan berpura-pura baik depan orang ramai, tapi macam syaitan bila di belakang orang ramai. Karena tak yakin dengan ayat tersebut. Okey. Ustaz teruskan dengan ayat 5, 6 dan 7. فَلْيَنْظُرِ الْإِنْسَانُ مِمَّا خُلِقَ مِنْ مَاءٍ دَافِقٍ يَخْرُجُ مِنْ بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتَّرَائِبِ. Maka hendaklah manusia memperhatikan dari apakah dia diciptakan. Dia diciptakan dari air yang terpancar, yang keluar dari antara tulang sulbi dan tulang dada. Allah dah sebut dah asal-usul manusia. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh manusia berfikir tentang bagaimana permulaan ciptaan mereka, agar dengan demikian mereka mengetahui dan meyakini akan kuasa Allah, bahwa sebagaimana dia mampu mencipta buat pertama kali, maka dia juga mampu membangkitkan mereka kelak pada hari kiamat. Kalau Allah mampu mencipta kita dari tiada menjadi ada, mengapa sampai tak percaya Allah mengadakan balik sesuatu yang sudah ada atau yang pernah ada? Orang yang berfikiran waras, dia akan berkata, oh, lagilah mampu. Bukan sebagaimana kepercayaan musyrikin Mekah yang tak percaya adanya hari berbangkit. Itu sebabnya mereka dipanggil dengan Arab Jahiliyah. Tolong, jangan jadi Melayu Jahiliyah. Tolong. Mereka jahil itu bukan karena jahil dalam bisnes. Bukan. Mereka pakar. Bukan jahil dalam sastra. Mereka pakar syair menyair. Tapi kejahilan mereka itu karena tak memahami Al-Quran. Padahal Al-Quran itu bahasa mereka. Itu sebabnya bahasa lain. Itu sebabnya mengapa terjemah ada dua macam. Kalau terjemah harfiah, semua orang tak Arab tahu, tapi sayangnya mereka tidak memahami terjemah maknawiyah. Apa maksud sebenar dari ayat? Mereka dicipta dari percampuran air mani yang terpancar dari tulang sulbi, tulang belakang lelaki, dan air yang keluar dari taraib, tulang dada perempuan. Begitu tafsirannya. Anak terjadi dari percampuran dua jenis air tersebut.
yang berlaku di dalam rahim ibu, rahim wanita dalam bentuk janin. Jadi sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Hajj ayat 5, wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Kami tetapkan di dalam rahim apa yang kami kehendaki sampai waktu yang sudah ditentukan. Begitu Allah menyebut tentang kejadian manusia. Kalau ingin tahu jawaban atau ayat yang lengkap, ayat 5 dari surat Al-Hajj ini diawali dengan ya ayuhan nas in kuntum fi raibin minal ba'ts fa inna khalaqnakum min turab summa min nutfatin summa min 'alaqatin summa min mudghah. Ayatnya panjang. Ini hanya segelintir saja. Yang artinya, sekalian manusia, sekiranya kamu ragu-ragu akan adanya hari berbangkit, ketahuilah olehmu bahwa manusia pertama aku cipta dari tanah. Kemudian silsilah keturunannya daripada mani, kemudian gumpalan darah, kemudian seketul daging. Aku letakkan janin itu di dalam rahimmu, rahim ibumu, sampai masa yang telah ditetapkan. Sambungan ayat ini pula, summa nukhrijukum tifla. Kemudian setelah tiba masanya, kami akan keluarkan dari rahim ibu itu tifla, baby, bayi. Itu asal usul manusia, bukan dari monyet. Sebagaimana orang yang terpengaruh dengan teori Darwin, teori evolusi. Itu sebabnya kata seorang ulama daripada Perth, Australia, orang yang mendakwa manusia dari monyet karena mereka tak faham Quran. Dalam Quran disebut dengan jelas merujuk ayat 5 surat Al-Hajj. Setelah menerangkan persoalan yang berkaitan dengan asal-usul kejadian manusia, maka sangatlah tepat diikuti dengan kemampuan Allah untuk menghidupkan kembali manusia pada hari kiamat. Kita teruskan dengan ayat berikutnya. Innahu ala raj'ihi laqadir yauma tublas sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Sesungguhnya Allah benar-benar kuasa untuk mengembalikannya atau menghidupkannya sesudah mati. Allah kuasa. Pada hari dinampakkan segala rahasia, maka sekali-kali tidak ada bagi manusia suatu kekuatan pun dan tidak pula seorang penolong. Ini gambaran pada hari kiamat, hari berbangkit. Maksudnya, sesungguhnya Allah SWT berkuasa menghidupkan dan membangkitkan kembali manusia setelah matinya. Sebab siapa yang kuasa mencipta untuk pertama kali, maka dia juga berkuasa untuk mengulanginya kembali. Allah telah menyebut perkara ini beberapa kali dalam Al-Quran. Penggunaan dalil. Penciptaan pertama mampu mengulangi. Pencipta pertama mampu mengulangi penciptaannya kembali. Penggunaan dalil ini karena kejadian manusia pada asalnya adalah gabungan daripada bahagian yang terpisah di dalam badan ibu bapa. Oleh itu, jika Yang Maha Pencipta kuasa mengumpulkan bahagian-bahagian yang terpisah itu sehingga akhirnya terciptalah seorang insan yang sempurna, maka setelah insan tersebut mati dan terpisah-pisah pula bahagian badannya, tanggal, kepala, tangan, lengan, kaki, ruas demi ruas. Setelah tadinya satu tubuh manusia kemudian berpisah, Yang Maha Pencipta juga mampu dan kuasa untuk menghimpunkannya kembali, bahagian-bahagian yang terpisah itu, sehingga menjadi insan yang sempurna kembali. Logiknya macam itu. Kalau asal manusia dari dua yang terpisah, ada air dari lelaki, ada dari perempuan, akhirnya jadi seorang insan, mana insan ini bila dah mati, bercerai balik,
Mengapa Allah dikatakan tak mampu menghidupkannya balik dari sesuatu yang sudah bercerai? Setelah manusia dibangkitkan pada hari kiamat, maka Allah akan menampakkan segala rahasia. Maksudnya, Allah SWT akan mendedahkan segala yang tersirat di dalam hati, apa yang berkaitan dengan akidah ataupun niat dan lain-lain. Semua Allah tahu. Segala-galanya pada hari itu akan terdedah nyata yang selama ini di dunia, yang selama di dunia masih tersembunyi. Kebaikan dan keburukan pada hari ini akan terserlah dengan nyata melalui wajah atau muka sebagaimana firman Allah. Terserlah. Keadaan manusia pada hari kiamat terserlah pada wajahnya. Sebagaimana Allah berfirman, yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Pada hari yang di waktu itu ada muka yang putih berseri-seri, Allahumma ja'alna minhum, mudah-mudahan kita termasuk golongan ini yang wajahnya berseri-seri, dan ada pula mukanya yang hitam muram, hitam legam. Na'udzubillah min dzalik. Ali Imran 106. Pada hari itu manusia tidak mempunyai kekuatan untuk menolak siksaan Allah. Tak ada siapa yang dapat menolak siksaan Allah. Dan mereka tidak mempunyai penolong yang akan menolong mereka. Yang boleh menolong kita hanya Allah sahaja. Oleh sebab itu, baik-baik laku sedikit terhadap Allah selagi hayat di kandung badan. Sebagaimana gambarannya telah kita sebut pada hari Jumaat yang lalu, semalam. Gambaran titian siratal mustaqim di atas muka bumi. Ada siratal mustaqim, ada penyuruhnya pula, iaitu Al-Quran, masuklah ke jalan ini. Di kiri kanannya ada pagar. Di setiap pagar ada pintu-pintu yang hanya ditutup dengan tabir yang tipis. Setiap kita akan melencong masuk, penyeru di atas setiap pintu itu mengatakan, waihak, celaka kamu. Bila kamu masuk, kamu akan celaka. Siapa dia penyuruh di atas pintu? Hati kecil manusia. Pintu zina, pintu judi, pintu rasuah, pintu durhaka pada mak bapak, pintu segala pintu maksiat. Senang. Itu sebabnya dikatakan oleh Nabi, dia hanya ditutup oleh tabir yang tipis. Maknanya sangat mudah untuk diselak, untuk masuk. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bagi yang belum dengar gambaran titian siratal mustaqim, sila rujuk balik rakaman yang telah kita buat. Sangat menolong untuk kita berada di atas siratal mustaqim. Imam Ibn Katsir berkata, penafian kekuatan fama lahu min quwwah, maka sekali-kali tidak ada bagi manusia itu suatu kekuatan pun, ialah kekuatan dari dirinya sendiri. Sedangkan penafian wala nasir, dan tidak pula seorang penolong, iaitu penolong dari pihak lain. Diri tak boleh tolong, orang lain pun tidak boleh tolong tanpa izin Allah. Ayat ini menunjukkan bahawa di hari kiamat nanti manusia tidak mempunyai kekuatan sedikit pun, apakah dari dirinya sendiri atau dari pihak lain. Penafian kekuatan di sini mengandungi amaran. Penafian kekuatan di sini memberi warning, amaran. Khususnya ditujukan kepada golongan yang merasa mempunyai kekuatan di dunia dengan bersandar pada banyaknya penyokong. Oh, semua penyokong, follower di atas muka bumi tidak boleh tolong gitu. Ini secara tersirat mengandung makna tak ada siapa yang boleh tolong awak di sana. Ketahuilah bahawa pada hari kiamat kelak kekuatan diri dan kekuatan penyokong sudah tidak wujud lagi. Kekuatan diri dan kekuatan penyokong yang akan membantu kita sudah tidak ada
tidak wujud lagi. Nah, sebelum itu bagus juga kalau Ustaz sebut, yang boleh tolong kita nanti di akhirat ada 3. Diri kita boleh tolong diri kita, iaitu penolong kita amal saleh. Amal kita buat ini nih, dia akan menolong kita. Ini maknanya diri kita akan tolong diri kita. Orang lain boleh tolong kita dengan izin Allah. Itu namanya syafaat. Dengan syarat Allah izin. Dan pada kita tidak ada penghalang untuk mendapat syafaat. Kita mesti jadi orang yang Allah redai. Itu 2. Pertama, amal saleh. Diri kita, tolong diri kita sendiri. Amal saleh. Orang lain akan tolong, iaitu melalui syafaat. Dan yang ketiga, rahmat Allah. Kasih sayang Allah. Itu terserah pada Allah. 3 ini saja menurut ahli sunnah yang boleh tolong kita di akhirat nanti. Nah, kita sampai ke bahagian yang terakhir. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ وَالْأَرْضِ ذَاتِ الصَّدْعِ إِنَّهُ لَقَوْلٌ فَصْلٌ وَمَا هُوَ بِالْهَزْلِ إِنَّهُمْ يَكِيدُونَ كَيْدًا وَأَكِيدُ كَيْدًا وَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا. Dari ayat 11 hingga ayat terakhir, ayat 17. Kita terjemahkan dulu. Demi langit yang mengandungi hujan, dan bulan yang mempunyai, dan bumi yang mempunyai tumbuh-tumbuhan. Sesungguhnya Al-Quran itu benar-benar firman yang memisahkan antara yang hak dengan al-batil. Quran benar-benar memisahkan antara yang hak dengan yang batil. Sebabnya salah satu nama Al-Quran Al-Furqan. Dan sekali-kali bukanlah dia senda gurauan. Maknanya Al-Quran bukan senda gurauan. Bukan sesuatu yang boleh dipermainkan. Sesungguhnya orang kafir itu merencanakan tipu daya yang jahat dengan sebenar-benarnya, dan aku pun, kata Allah, membuat rencana pula dengan sebenar-benarnya. Karena itu beritangguhlah orang kafir itu, yaitu beritangguhlah mereka itu barang sebentar. Jadi kalau orang kafir sombong hari ini di atas muka bumi, silakan sombong. Tapi bukan selamanya awak boleh sombong. Pada masanya nanti awak akan menyesal dengan kesombongan awak. Menghina Islam. Coba dengar penjelasannya. Di sini Allah bersumpah bagi kali yang kedua. Allah bersumpah lagi untuk kali yang kedua. Iaitu demi langit yang mengandungi hujan dan bumi yang mempunyai tumbuh-tumbuhan. Manusia sangat memerlukan kepada hujannya turun dari langit yang menjadi penyebab suburnya tanam-tanaman di atas muka bumi untuk kelangsungan kehidupan manusia. Kita hidup perlu makan, minum. Itu sebabnya Allah turunkan hujan dari langit. Allah tumbuhkan taman-taman yang kita sebut dengan nikmatul imdad. Nikmatul imdad. Allah supply segala keperluan kita untuk terus hidup. Selanjutnya Allah SWT menegaskan bahawa sesungguhnya Al-Quran itu benar-benar firman Allah yang memisahkan antara yang hak dan yang batil. Dia bukanlah senda gurauan. Dia bukanlah senda gurauan. Oleh itu sudah semestinya ia dijadikan sebagai petunjuk bagi seluruh manusia. Sebagaimana firman Allah pada ayat 185 Al-Baqarah. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan.
bulan Ramadan, permulaan Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman bagi seluruh umat manusia. Begitu pada asalnya. Daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu katanya, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Huwal faslu laisa bil hazl. Man qala bihi sadaq, wa man hakama bihi adal, wa man amila bihi ujir, wa man hada bihi hudiya ila siratim mustaqim." Akhrajahu Tirmidzi wa Darimi. Cantik kata-kata Rasul ini. Dia, iaitu Al-Quran, adalah pemisah antara yang hak dengan yang batil. Lalu apa kata Nabi? Siapa yang berkata dengannya pasti benar. Itu sebabnya ustaz dan pendakwah-pendakwah dalam menyampaikan dakwahnya tentang Islam selalu bawa ayat Quran. Selalu bawa ayat Quran. Sebab kata Nabi, siapa yang berkata dengan Quran pasti benar. Siapa yang berhukum dengannya pasti adil. Hukum hakam telah ditetapkan oleh Allah dalam Al-Quran. Siapa yang berhukum dengan ketetapan Allah dalam Quran mesti adil. Kita akan dengar daripada orang kafir. Siapa yang membunuh lalu dibunuh itu zalim. Siapa yang mencuri dipotong tangannya itu zalim. Siapa yang berzina dirajam sampai mati, zalim. Itu komen orang kafir. Kalau orang kafir yang komen itu masih lagi logik sebab mereka memang tak percaya Quran. Yang mengherankan kita ni kadang-kadang komen itu muncul dari mulut muslimat. Padahal Nabi dah sebut, siapa yang berhukum dengan Al-Quran pasti adil hukumannya. Itu sebabnya Nabi SAW tak teragak-agak mengatakan, "Lau Fatimah bintu Muhammad sariqat laqata'tu yadaha." Andai kata Fatimah putri Nabi Muhammad itu mencuri, kata Nabi, aku sendiri akan potong tangannya. Begitu orang yang faham Al-Quran. Siapa yang beramal dengannya pasti akan diberi ganjaran. Apa yang Allah kata dalam Quran, Nabi pula explain bagaimana mengamalkannya, pasti akan dapat ganjaran. Tapi bila beza, besar kemungkinan akan Allah reject, akan ditolak amalannya. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, kata Nabi, ditolak. Itu sebabnya ada sabda Nabi, "Sallu kama raaitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Khuzu anni manasikakum. Ambil hanya daripadaku manasik hajimu. Miqat dari mana, tawaf berapa pusingan, melontar jamarat berapa batu, batu sebesar apa, mundar-mandir Safa Marwah berapa kali, ukuf di Arafah berapa hari bulan, semua diambil daripada Nabi. Tak boleh ambil daripada orang lain. Selanjutnya Allah SWT menerangkan bahawa orang-orang kafir itu merencanakan tipu daya yang jahat dengan mengatakan tidak ada hari berbangkit. Ini sebagaimana ucapan mereka yang diceritakan oleh Allah. Allah sendiri yang menceritakan dalam Quran. Perkataan Abu Jahal, Abu Lahab. Wa qalu in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimab'utsin. Dan tentu mereka akan mengatakan pula, hidup hanyalah kehidupan kita di dunia ini saja. Dan kita sekali-kali tidak akan dibangkitkan. Itu sebabnya istilah setengah orang kita Muslim, hidup hanya sekali. Diikuti pula dalam lirik lagu, "Hey hey senang hati, kita hidup hanya sekali. Hey hey senang hati."
Bahaya ungkapan itu. Sebab dalam keyakinan umat Islam yang berpahaman ahli sunnah wal jamaah, hidup 2 kali, mati juga 2 kali. Sebelum kita zahir di atas muka bumi, kita tiada, itu maknanya mati pertama. Setelah ada, kita akan mati, itu mati yang kedua. Dibangkitkan nanti pada hari kiamat, itu maknanya hidup yang kedua. Setelah hidup yang pertama di dunia, hidup satu lagi itu di akhirat. Jangan ulang-ulangi perkataan kita hidup hanya sekali. Na'udzubillah min dzalik. Tipu daya mereka kadang-kadang berupa fitnah. Dengan mengatakan bahawa Nabi Muhammad itu tukang sihir. Nabi Muhammad itu penyair gila, syairun majnun. Dan kemuncak tipu daya mereka ialah merencanakan untuk membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang diterangkan oleh Allah dalam firman-Nya. Allah yang cerita. Surat Al-Anfal ayat 30. Wa yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka aw yaqtuluk aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Dan ingatlah ketika orang-orang kafir Quraisy memikirkan daya untuk supaya atau memikirkan daya upaya terhadapmu untuk menangkap dan memenjarakan kamu atau membunuh kamu atau mengusir kamu. Mereka memikirkan tipu daya dan Allah menggagalkan tipu daya mereka. Dan Allah sebaik-baik pembalas tipu daya mereka. Allah yang jelaskan. Ada cadangan mereka akan bunuh. Lebih-lebih lagi, ketika mereka digoda oleh syaitan, mengepung rumah Nabi untuk dibunuh bila keluar untuk pergi ke masjid. Semua kita tahu kisah ini. Lalu Allah SWT suruh Nabi Muhammad keluar dan Nabi membaca ayat 9 dari surat Yasin. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Kami jadikan di hadapan mereka dinding, di belakang mereka dinding, dan kami tutup mata mereka sehingga mereka tidak dapat melihat. Itu yang dibaca oleh Nabi sehingga semua mereka tadi terlena, tertidur dan tak perasan Nabi keluar. Rencana mereka itu, konspirasi mereka itu memang ke arah untuk memancung bersama-sama. Itu maksudnya. Seterusnya Allah menegaskan, dan aku pun membuat rencana pula dengan sebenar-benarnya. Maksudnya Allah menghalang rencana jahat orang-orang kafir itu dengan cara menolong Rasulnya dan meninggikan agamanya dan merendahkan agama orang-orang kafir. Dinamakan dengan Allah membalas tipu daya karena ada persamaan jenis dalam lafaznya. Hakikat ini sama dengan firman Allah, wala takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Dan janganlah kamu seperti orang yang lupa kepada Allah, lalu Allah pun menjadikan mereka lupa pada diri mereka sendiri. Karena lupa pada Allah itu bermakna mereka telah lupa pada diri mereka sendiri. Bukan Allah lupa, bukan. Dia ada kesamaan. Jadi dalam hal ini sama dengan firman Allah, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka mempunyai rencana jahat, lalu Allah balas rencana jahat mereka itu. Dan rencana Allah lah yang terbaik. Bukan maknanya Allah punya rencana jahat. Tapi dalam hal ini, dalam ilmu akidah, ketika bercakap tentang sifat, yaitu kemampuan Allah membalas. Bukan Allah itu penipu, bukan. Sebab Allah apabila tidak mampu membalas rencana jahat mereka, bermakna Allah lemah. Begitu pembahasan ulama akidah. Okey, bahagian akhir. Akhirnya Allah berfirman,
Karena itu beri tangguhlah orang-orang kafir itu, iaitu beri tangguhlah mereka itu barang sebentar. Maksudnya, Allah menyuruh nabinya agar meneruskan dakwahnya. Jangan berhenti dakwah, wahai Muhammad. Walau bagaimanapun kuatnya, kerasnya mereka yang menghalang. Jangan mengharapkan orang-orang kafir segera mendapat siksa. Jangan. Jangan minta supaya bala turunkan pada orang kafir. Jangan. Dakwah saja. Sebab Allah menangguhkan siksaannya agar mereka bertambah banyak dosa lagi. Sehingga bila Allah menurunkan azabnya nanti ke atas mereka, tidak akan ada seorang pun yang menaruh kasihan kepada mereka. Na'udzubillah min dzalik. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu penjelasan tentang surah At-Tariq. Berikut ini Ustaz akan cuba jawab jika ada yang ingin bertanya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.